uyu munsi mfite agahinda n'umubabaro, mwihangane ndavuga mbabaye, nevaguye mu mutego. U Rwanda, Uganda, Amerika, Kisasa bamuteze umutego, we awuguyemo. Sinzi ko ari generali uyu mugabo, bashaka kuba barabimuhaye ku mpamvu naka, ariko ntabwo ari generali. Hano nshobora kuvuga nabi sori, ariko Yesu yaravuze ngo abantu bafite amaso ariko ntibabona. Ngiye kukureka wumvirize amajwi mo hano, amajwi mo hano. Ni ukuvuga M23 ubwo twigwane, ubwo Red Tabara. Amerika yamaze kubemerera gufata ibice byose bikora ku Burundi. Unyumvire nawe. Kisasa yemeye guha imbohe M23 ngo yari ifite. None se Kisasa iha imbohe umutwe w'inyeshyamba? Neva kuki ibyo bintu abyemera akanabyishimira? Ntanabaza atari ko se ko ahubwo mwaretse tugafatana amakenga, tugafata Lawrence Kanyuka, tugafata n'abandi, ahubwo uyu mutwe tukawambura intwaro nk'uko nabyiyemeje nka generali. None Tshisekedi mugiye guhanahana imbohe? Ni igihugu muzihanahana cyangwa ni umutwe wigenga wabyemeye, cyangwa n'indani harimo imicezo ya ndani? Neva, dore sori gato nyine ndaje mureke wumvirize amajwi mu byiciro bibiri urayumva. Neva, dore ibintu bibiri bamuteze kumara igihe arwana muri Kongo, kandi bamutega ibikoresho bihambaye adafite gutsindwa, bamurega ibyaha by'intambara. Red Tabara imaze imyaka igera mu 10 yiyubaka cyangwa se 8. Red Tabara igiye gutaha i Burundi, igihugu cyarabaye nabi, abantu bose bavuga bati udukureho satani, udukize satani, tubohore, bose babyishimiye. Red Tabara igiye gutaha, itangazamakuru ryaragaragaje Evariste Ndayishimiye uwo ari we, n'u Burundi ubwo ari bwo, n'igihugu icyo ari cyo, nta jambo na rimwe abarundi bazagira mu makungu. Nta nubwo mwataka ngo mutabarwe, nta n'uwabaha ubuhungiro. Muri abajenosideri, muri abicaye, muri ubuyobozi butagira gahunda, budafite organization. Ni inkwavu, ni ibikera, ni isazi, ni amafi, ni indagara, ni utunyamunyamu. Ni ibyo ngibyo perezida yiberamo. Ibyo bintu byose aba ngaba babikomera amashyi bakajya bamushyigikira, ariko ubwami bwanyu burarimbutse, ingoma yanyu irasenyutse, ari mwebwe Nyabarongo yica uyizaniye. Kuko umuntu yagiye kwiyahura niba ugenda ubwiwe akijugunya muri Nyabarongo. Na Neva inkubisi ya cyane iritarukiriza, ariko ukuye akarambaraye muri Kongo, kandi ukuye ibara muri Kongo, kubera ko iyi Kongo watinzemo. Rugaba Amerika imubwiye kwambuka n'amaguru, imubwiye kwambutsa abarundi n'amaguru. Rugaba Amerika imwemereye kwegereza guhana imbibi n'Uburundi, diplomasi yabo iciyemo. Reka wumviriza amajwi, niturangiza dukomeze uze no kumva amandi. Hama rero impamvu uvuzemo ibi bihugu nibyo bifite iyo ntego yose, kuko Ubuganda siribaza impamvu Kisasa iri inshuti n'Ubuganda, kandi Ubuganda ari inshuti n'u Rwanda, kandi u Rwanda ni inshuti na Kenya, kandi Kenya ni inshuti na Amerika, kandi Amerika ni Uburayi na Afurika. None se nako namwe murabizi, reka nere kuvuga menshi nkureke wiyumvire. Koko ibi bimaze n'iminsi, ariko ntacyo, nicyo kitwicaje aha. Sori, ubundi uze kubona uko usengera igihugu, unisengere, unahagarare mu gatwe k'iwawe, udapfa. Imana idutabare. Sawa. Reka tubwire abarundi ngo iki ni igihe cyanyu cyo gutaha. Mwaratubabaje bihagije, iki ni igihe cyo kugira ngo murekere gutyo. Nimukuri yo nkota hejuru y'abanyamurenge, nimubareke nabo babayeho, kandi ntimuzabamara. Reka mbabwire ko iki kimwaro kibariho, mwaratwishi i Burundi, muradukurikira iwacu, ubu nyine ko turabirukana, ko turabirukaho. Iki ni igihe cyanyu cyanyu. Tumerewe neza ko turaseka. Hari abantu bigeze kumbwira, barambwira ngo ikiganiro cyawe cyose ngo kiganiro urakaye. Nagomba kurakara yuko twari dufite intambara zigomba gutuma tugwana turakaye, ariko ubu nyine amahoro karaba mu minembwe. Ariko abadedereka mbabwira impamvu zabo baje kutwica mu minembwe.
ubu nyine duhe tuvugana nawe batwishe mu Burundi muri 1993 batwica mu 2004 bagera babona ivyo sitosha barazamuka baja ku ndondo bica abantu bakubita abantu bakaza batemagura abandi barabarasa abana bacu bahinduka ibimuga baraza hano mu Minembwe barasenya imirima basenya amazu bahagurutsa drone babona yuko amabomba adahagije nta muntu wovuga ivyo ngivyo ngabivuga hayaseka no katubwira barundi yuko iki nigihe cyo kubarakarira kandi duhagaze bwuma mureke mbabwire kuko tuzorwana na ideologie ya genocide ineva yashize mu gisirikare cy'u Burundi turwane kugeza umunsi tuzobahotesha Tanganyika saba ndababwiye ngo tuzobovogereza Tanganyika mugende muri Tanganyika muhe muvogera yuko nta mwanya wo kurira amato muzobona imihanda tuzoba twayifunze yombi tuzofungira Baraka dufungire n'Ibuvira nitumara tuberekeza muri Tanganyika nitumara duhagarare hejuru y'imisozi tubereke ngo dori ibarabara hori reka tubabwire kuko iki nico gihe iyo dukoze ku Barundi njewe ni imfura yanje yaguye mugatumba ntabwo binejeje urakoze cyane fandi kandi uwamwishe aracidegemza mu Burundi ahubwo baramushimira bamushira mu nteko ishinga amategeko igomba kuzoza ishinga amategeko ivuga ngo bariya ni mu basogote bariya ni mu bakize niki cyo tuma tugomba kuganira n'ibyo bintu tunezerewe twasogoswe n'Abarundi ku manywa y'hango bakadwica bakatumara bwaca mu gitondo bakigamba witwa Pasteur Habimana akavuga ngo ni twebwe twabishe ubu nyine kibigarukira ngaho uno munsi bakabe batwishira abana mu Minembwe tukaba dufite imfubyi n'abapfakazi batagira uko bangana tukaba dufite amazu yasenywe imihana yashize amakanisa yasenywe n'ababarundi barya bamwe bumva yuko bagomba kudusemba iyo twibutse Gatumba twibuka Gahinda tukamunabona nabo ngabo babikoze iyi leta igituma ifatikanyije nabo nuko itabafasha ngo bashire mu nkiko bagende niba babere barekurwe ariko baragororewe bahabwa imyanya y'icubahiro n'ubu nyine baragenda baratembera barakora barahembwa bahabwa byose iyo tubibonye twebwe n'agahinda iki ni gihe cyo kwibuka reka nihanganishe bagenzi banje abacika cumu bose mu Gatumba barya bose bahaburiye ababo hari ababuze 10 hari ababuze 7 hari ababuze abavyeyi hari ababuze abana hari ababuze bose mwebwe mwese abavyeyi mwahaburiye abantu turabihanganishije ariko ico babwira ati tuzoheranwa n'amateka abana bacu bacitse icumu aho ngaho ubu nyine n'abanjeniyeri n'abadoktere n'abandi nyine bafite n'abandi bana babo bafite n'abandi bana baravyaje abo batekerezaga yuko badutsemze dushira ubu nyine tumaze kuba idubure ni triple y'abantu bavutse nyuma y'abandi bose babaye reka peze pole abanyamurenge mwese ntabwo ari twebwe gusa yuko twapfushije abantu ukubona ngo umunyamurenge wese yapfushije yewe peze na pole abanyamurenge bakomeje gupfusha muri Minembwe bishwa n'ababarundi babakoreye bibi kamabwira kuko Abarundi tubafite amateka mabi Uburundi zino regime tubafite amateka mabi mwaratubabaje mwarahemutse hari umumama wahagurutse aravuga abwira abahutu mu Rwanda babwira ngo babiciye bari bafite ideologie mbanje kwisegura hano ndashyiramo ishavu koko namaze kumenya amakuru ateye ubwoba no kuvuga u Rwanda n'Ubuganda Kisasa Amerika Kenya bamaze kugambanira ubutegetsi bwa Evariste Ndayishimiye no kuvuga ngo Amerika yamaze kwemerera twigwaneho na AFC mu izina ariko ryari gitabara gufata Baraka Uvira no kuvuga ibi bice bigiye gukora ku Burundi n'uburyo bwiza bwo kugira ngo Red Tabara igabe ibitero mu Burundi ngiye kukureka wumva amajwi hano ariko harimo amajwi ibyiciro bibiri nurangiza kuyumva nge turabandanya imbere no kuvuga rero M23 turire bifite ubushobozi Red Tabara koko nta muntu uzambuka ari u Rwanda cyangwa ari M23 cyangwa ari twigwaneho azambuka ari Red Tabara rero Amerika iyo irungukira mu kuza gukoroneza aka karere koko Red Tabara yamaze gutanga amabuye yose ajya Evariste Ndayishimiye yagaragaje mu Burundi Red Tabara kuba yafata ubutegetsi ni inyungu za Amerika ni inyungu za Canada z'Uburayi Red Tabara ishyigikiwe n'Abanyamerika niba Amerika ishyigikiye ma 20 ukumva hari plaque yo guhanahana imbohe kwa Kisasa na Nord Kivu na Sud Kivu muri AFC ngo bari guhanahana imbohe na Kisasa
uwo mupango Ndayishimiye atazi, ndaje wumviriza amajwi nawe nuko nagira ngo ntuhe ikintu tugiye kwibanda ariko njye kirimo ishavu ryinshi rwose. Ntabwo nzi ko Ndayishimiye ari generali, njye ndakeka atari generali, barabimuhaye kubw'iminsi yari amaze mu kibira, ariko uyu ntabwo ari generali, bagambana akabura amakuru, ingoma y'igahirima ko naba ari mu miceri n'amandazi. Impossible. Uyu ndaje amajwi uyumve. Niba rero Amerika irekuriye twigwaneho na AFC gufata ibice bikora ku Burundi, yari yarabyanze, bibaye successful, Red Tabara imaze kwitegura, ubwo ifite ibintu yemeye, ifite umurongo, ifite plan y'ibintu itayapurika, birumvikana. Aba bantu rero mu bitondere, kandi ibi bintu mu byitondere, kandi no mu Burundi hari icyuka kibi cy'uko abantu bari guhunga mu gihugu mo imbere bava mu bice byegereye aho M23 igiye gukontorora. Diplomasi yose ubiri mu biganza bya Sultani Makenga kubera amabuye y'agaciro, Amerika itaheba itanahara. Ndugu yangu, ibintu birabaye nabi kandi ibintu biranze rwose ijana ku ijana. Niwitegereza ukareba ibintu bihari, ibintu biri kuba biteye ubwoba. None se Red Tabara imiti bavura, imbunda tekinoloji iri muri M23 wa Red Tabara twigwane, ibintu bakoresha ni iby'Abashinwa, ni iby'Uburayi, ni ibya Amerika. Kuki itabihagarika? Ariko mu Burundi barakenye, nta n'igitoro bagira, izi nyeshyamba zifite byose. Kisasa ntibaho, nta n'ubizi. Ubu ingendo ziri muri Nord Kivu na Sud Kivu, ziri i Kigali, ziri Kampala, ziri Kenya, ziri muri Amerika, ziri Qatar. Abahuza naho imbere. Noneho aba batipe cyangwa se aba bajama bo bari mu mukino wo kugwisha ubutegetsi bwa Neva mu mutego. Koko Neva bamuteze ko afite ingabo muri Kongo, Amerika yaramubujije. Neva bagaragaje intege nke zo kuyobora igihugu, bagaragaza ubukene umunsi umwe, bagaragaza ko nta gitoro, bagaragaza ko nta mahera mvamakungu. Donc ubutegetsi abene igihugu b'u Burundi ntabwo bemera CNDD-FDD biturutse ku mvo ziri mu gihugu, bamukupiye amazi n'umuriro. Noneho abene igihugu barababara, babaho mu buzima bubi kugeza ubwo bakunda guverinoma batayikunze, ahubwo bayikunda ku ngufu kubera gutinya gupfa. Ubabohora arababohora mu buryo bworoshye, kuko ideology yose aba barugabo, iri tangazamakuru mubona n'uyu mugore Pamela waje yirukanka ati tubahe nyina, ibi bintu byose n'ubyitegereza ni ikintu kiri teye ubwoba nk'uko umaze kubyumva. Ibi ni akamaramaza, ni agahinda. Gisekedi ahantu imbohate na M23 niba afite mu mutwe akwije akomeye. Felix Kirora ahana na M23 imbohe ate. M23 ni igihugu, M23 ni M23 Ghana. Bivuze ko M23 niba kuko nabonye HCR Croix Rouge mu biganiro byabereye i Doha ngo buno ngo Ebola yavuyemo, bagiye kuzamura imbohe ziva Kinshasa bazishyikirize M20 na M20 imbohe FARDC. Ndayishimiye yaguye mu mutego wa Amerika n'ubutegetsi bwe. Niba Liyetona Koloneli Rugabo yigamba akemera ko Amerika imwemerera gufata Uvira Baraka, bivuze ko Ndayishimiye ariko ari mu mukino atazi, ikipe ikina n'iyindi, ari gufana ibyo atazi, ari mu rugamba atazi. Sinanemera ko Ndayishimiye ari generali. Menya hari bisa nuko nje Profete General Marite twagendana igihe, ukareba imivugire yanjye n'imikorere yanjye, twaba tubana mu ishyamba, ntapfuye ukazangira generali kandi ntarabyigiye, nta kosi, ntaki ibintu nk'ibi. Ibi bivuze iki? Niba M23 yemerewe gufata Uvira, niba M23 yemerewe gufata ibindi bice Amerika ikayirekurira kwagura ibicirimo,
muri Ruzizi nabonye ko bahageze, cya kiyaya cya Ruzizi nanone bakirimo abama iryo tona Koloneli Rugaba akiyamamurku ibintu avuga riseri. Hano nta kinyoma kirimo, ntabwo bano babeshya bakavuga ngo bagiye gukupa amazi n'umuriro babikupira Burundi, ngo nabo babura umunyu babura isabune. Bihorere, ndayishimiye ngo bamugerere mu kebo k'ibyo amaze iminsi abakorera. Kuki neva atabona tanumwe kiwerewe? Kuki mu mutwe umuntu ngo amatwi ari mu rupfu ntiyumva, ngo amatwi y'umusazi yumva atogosheje? Kuki umuntu adashobora kumva ko ibintu arimo bigiye kumucisha umutwe? Koko M23 nta kibazo ifitanye na Kisasa cyateje akaga nk'ikibazo ifitanye n'u Burundi. FARDC ntivugwa cyane nk'uko bavuga FDLB. Nta kibazo Rugaba avuga afitanye na Kongo nk'icyo afitanye n'u Burundi, kandi intambara iri muri Kongo. Bivuze ko niwitegereza neza ukanareba neza suruse y'ikibazo n'intambara y'iki kibazo cya bama 20 na Twigwaneho na Red Tabara bari kumwe, baracengeye. Amerika yemera ibiturire cyangwa se yemera ruswa, none irababwiye iti nimufate n'ahandi, mwebwe muduha amabuye, nimukora uko mushaka, mwagura ibice muduha amabuye. None neva ibi bintu akabishyigikira. Nyewe turi kurwana bisa naho wazi iwanjye tuvuga ngo rero Marite ukaza ukantegeka ukambwira ati uriya muhe isambi iyi n'iyi, muhe itongo iri n'iri, mugabanira aha n'aha. Bisa n'ibyo ko Amerika iri kubwira Kisasa ngo abama batwara uku, bafata uku, bikoreho uku, bigendemo. Noneho ndayishimiye ameze nk'umuntu uri gushyigikira Kisasa, ariko Kisasa itiyoboye, Kisasa itifashije, Kisasa itiyizi, Kisasa wagira ngo ntigira n'uyitwara. Hasi ubwo rugamba neva yarutsinda, neva yarurwana. Ahubwo mbabajwe n'igisoda cy'u Burundi kitazi iyo kiva n'iyo kijya, kiri mu rungabangabo cyaha hagarara aha, iruka, byuka, genda, ryama, pfukama, ibintu nk'ibi. FDLB iri kuzirika. Koko niba Amerika yemeye ko Uvira ifatwa, kemera ko Baraka ifatwa, kemere M23 ko yagura ibice byayo aho isanzwe igenzura ikahagura, bivuze ko Burundi bwatswe ijambo. Niba M23 itangiye guhanahana imbohe na Kisasa, ndayishimiye ahubwo M23 ni muyisenye, nayo ubwayo muyifate muyifunge. Na Makenga mukwiye kumufata, Rugabo mukamufata, Nanga mukamufata, Lawrence Kanyuka mukamufata, n'abandi bayobozi bama mugaharanira kubafata bo mufite mukabakomeza, n'izo mbohe zanyu mukajya kuzibohoza. Naho niba muri guta abarundi mu rudubi, mwe mugakina amadiri, mugahanahana imbohe, mukajya muvugana, aparaporo ndayishimiye unazihakana. Ndayishimiye uvuga ngo nta gisirikare mafite, ngo nta mbohe duhana na M23. Se Barundi we ahakana ko ngo nta mbohe ziwe M23 yafashe, ngo ni igisirikare kidatsindwa, kitaraswa, kidafatwa. Ntabwo bahanahana imbohe, ariko Kisasa ihana imbohe na M23. Bivuze ko niwitegereza M23 negociation yabo iri kuresisinga, iri kuba successful. Koko no kugira ngo barekure Uvira si Burundi bwabitegetse, si nabwo bwabisabye, si na Kisasa, ahubwo byazanye icyuka kibi n'igitutu. M23 wabayisezeranira ibiganiro bya diplomasi yemera gusubira inyuma. Bya biganiro rero noneho bongeye kuyemerera gufata Uvira Baraka. Bivuze iki ku Burundi? Bivuze ko bundi abaturage benshi banyandikiye nabo twagiye tuvugana batagiye guhunga. Intara ya Gitega iri kwakira impunzi, n'imbere mu gihugu abantu bari kujya biyunganganya, bimura utwabo, bahindura imiturire, bahindura imibereho buke buke, bagenda bava hafi ya M23, bava hafi y'iyi mitwe yenda gusekurana n'igisirikare cy'u Burundi. Koko Red Tabara iri seriye, iri gutozwa n'abantu bari seriye. Red Tabara ibintu by'imikinato ntabwo ikibibamo, imaze imyaka 9 ku rugamba. Red Tabara yitonza irwana. Red Tabara abantu bayiyoboye, abantu bayikoresha, bayiha formation zihagije, discipline zihagije. Niyo mpamvu Red Tabara itakivuga cyane ngo usange buri munsi irimo iravuga nka Wazarene.
nka FARDC nka FDLR rikareka, cyangwa nk'Uburundi. Uburundi bwabonye Pamela avuye muri Canada bugahita buhahamuka, umutima ukaranduka. Ntabwo ni ukuvuga ngo iyi Red Tabara imaze igihe iri kumwe n'aba Special Force b'umwuga b'inararibonye b'abahinga bashoboye ibya gisirikare. Imbunda bazakoresha ni iza FARDC gufata Uburundi, ibitwaro bazakoresha ni ibyo bambura abantu muri Congo, ni ibyo Amerika ibaha. Nta mutwe wabaho Amerika itabishaka ntihakagire umuntu ukubeshya. Nta n'igihugu cyabamo intambara Amerika itabishaka. Kuki babashuka mukemera? Amerika ikintu itemera muri iyi si muzi cyabayeho ni iki? Ntambara igwa, nta bihano. Noneho Afurika, muri Afurika ubona Uburayi sava bwakihagararaho, igihugu kimwe cyo mu Burayi kikanga Amerika, kandi nacyo ntibicyorohere kuko idolari ni irya Amerika, ko batarakupa amadolari masi ikoresha, ko batarafunga inzira masi zikoresha zo mu kirere, ko batarakupa intwaro masi zikoresha. Ikura hehe imbunda, ikura hehe tekinoloji? Ni Abashinwa gusa, ni Abarusiya gusa, ni Turukiya gusa, ntibiba muri NATO, ntibiba muri Loni. Ibi iyo mumbwira muti Amerika ibyirengagije kubera inyungu ifite muri Congo z'amabuye y'agaciro, ariko ibintu byo kuvuga ngo Amerika ngo ni ukubera ko bitabizi, ngo itabibona, ngo byayinaniye, ngo itabishaka. Nta byayinaniye, ahubwo iri mu ruhande rwa M23, ni ukuvuga kandi iri no mu ruhande rwa Kisasa, ariko ubutegetsi buri bwishyura inka ya Nyanga n'ubwa Ndayishimiye. Ndayishimiye arishyura inka ya Nyangara yariye, kubera ko we bari kugukina imitwe. Bagushoye mu ntambara batari burwane, baguhamagariye kurwana nta gahunda bafite, baguhamagariye ku rugamba batari seriye yo kurwana, baguhamagariye urugamba rutarimo diplomase, ibintu biri mu gifefeko no biri hantu sokera ukuntu. Na Ndayishimiye intambara nta kuri kwayaze, ariko abafite ukuri baragufite. Baprovose ikintu cyatuma Ndayishimiye bamubona, baprovose ikintu cyatuma francophonie ihinduka mu Burundi, baprovose ikintu Ndayishimiye atakikura, atakiyambura. Bashatse icyaha kigaragara, jenoside iri muri Congo, igisirikare cy'Uburundi kiri muri Congo mu buryo bunyuranyije n'amategeko, kiri kutwica, kiri gutegura jenoside. Ibi birego byose ni ikintu bari gukereya ku buryo Red Tabara izataka kwataka Uburundi, igahaguruka nta muntu uri bugitangira, ikagenda nta feri, ikagenda umuntu wese avuga ngo icyo gihugu narisanzwe mbyumva, nari narabyumvise, nahoraga mbyumva. Hari umutwe wagiye kubohora abaturage b'u Burundi, icyo bita itangazamakuru, social media bro, icyo bita rezo sosiyo, imbuga ngurukanabumenyi. Babanza bakine propagande, bagaragaza isura y'igihugu Burundi uko buteye, uko busa, intara babugize, namwe mwivemo mwitapagure, babafate amatekwa. Agahinda ntikica kagira mubi, batwari mu rupfu ntiyumva. Ushaka kumbwira ngo Sebarundi rero afite igisirikare, afite inzego z'iperereza zahe, afite amaradari byahiye, afite imbonerakure cyokora. Ubaho mu buzima utabona ko Gisekedi yagutaye mu rudubi? Ingabo z'u Burundi nizo zigwana. Ndayishimiye yarabivuze ati iyo bitaba Burundi Kongo iba yarafashwe. None ntiwumva ko ingabo zawe arizo zitezwemo mine ihavi basti? None se urumva ko aba banyamurenge wica uko ushaka, ibi bice wayogoje uko ushaka, ubutunzi bwa Kongo uri gusahura ubatuka ubasuzugura, noneho mufite ideologie mbi FDLR iri iwanyu, urumva ko bo bari bugende bagahita bafungira ingoma yawe bakayireka? Ukubita agatoki ku kandi ati Kigali iryo nge ibinjangwe mbimbeba ibinjangwe. Ubwo urumva ibyo bintu biri bugusiga amahoro? Ntareko narume koko ibintu byahinduye isura. Koko jye nabonye imyiteguro mu mavideo nahawe, mbona abantu bari kuva hafi ya Cibitoki, mbona abantu bari kuva hafi ya Uvira. Nahamagawe n'umuntu ambwira ati maze iminsi 3 nimukiye Gitega. Nabonye abantu bava ku kibuga cy'indege bahunga mu gihugu mo imbere, bagenda biyimukira kuko bafite ubwoba cyangwa se bazi bigira bishyika.
Redi Tabara mujya mwayimenya mwanayibona, kandi Amerika ntabwo izabwira Redi Tabara ngo witaha, ariko izabwira M23 ngo wige i Burundi. Redi Tabara ntabwo izabwira Redi Tabara ngo witaha, izabwira RDF ngo ntiwambuke. Amerika hariya ntabwo hazambukamo abazungu, hazambuka abirabura pire basa nanjye. Ubu rero umurundi wakwicara hakudutandukanya ni mu rurimi. Abasirikare se itangazamakuru riba hagati muri M23 riba riryana, itangazamakuru riri hagati muri twirwaneho ni Pamela. Ni Pamela niwe uzajya ubabwira aho urugamba rugeze, uko barwanye, uko bahagaze. Ndetse sahizi nzi neza ko na jewe murahari mu nyandikira ngo nimbahe inzira, nimbarangire, nimbahe nimero, mujye kurwana, mujye gufinansa no gusapotinga Redi Tabara, murahari pe. Ariko jewe ndi pastor, ndi umukirisito, intambara ndi kurwana ni iy'umwuka. Ibi byose natukana, navuga nabi, ni uburyo bwiza buboneye bubereye ubugingo bw'abantu nibo hasigaye. Haveho ubutegetsi bwa neva, ariko ubugingo bw'abarundi ntibugwe mu mporera y'abadayimoni. Rero niwitegereza Evariste Ndayishimiye, iyi mporera aguyemo cyangwa uyu murongo aguyemo cyangwa iyi connection aguyemo ni umuteguro w'abadayimoni, ni impwemu mbi, ni imbaraga za shitani. Seve ibi ni by'abadayimoni, ntabwo bibaho habe namba habe na twa. Impamvu bitabaho, M23 irusha ijambo i Burundi muri Amerika. M23 irusha ijambo ite Kisasa ikarirusha muri Amerika. Urumva Ndayishimiye na Kisekedi Makenga barusha ijambo muri Amerika, akabarusha ijambo Qatar. Kuko nta muntu uri kurwanya M23, nta mbaraga Amerika yabishyizemo, haba Burayi hose, nta hantu wakumva M23 yahagurukiwe. Reka ni ibihano. Ibihano se byabafashe ibihano kuba bisuzumwe babiciye amazi. Ibihano se mwahagaritse esase ijya muri Kongo, mwahagaritse imbunda zijyayo, mwahagaritse ibyo kurya bijyayo, mwabafungiye iki? Mwahagaritse imiti ijyayo. Ariko mu Burundi igihugu kiri sovereign, Kisasa igihugu kiri sovereign, ngo kiri guhana imbohe n'umutwe wa M23. Mwe nta miti mugira, nta gisirikare mugira, nta maneko mugira, nta diplomase mufite. M23 ifite diplomase, bayemere gufata Uvira. Kandi Uvira ibi byose uri kubona ibi bice M23 gufata byegereye Tanganyika, ni uburyo ki Redi Tabara irinjira mu Burundi kurwana, ikajya ibona uko igera i Bujumbura, ikasubira gutora ibintu muri Kongo. Nkuko na Kongo ibika ibintu i Burundi, ikaza kurasa mu Minembwe, Goma, Walikale, Vunge, Rubaya, Sake, Bukavu niho numvise intambara itari cyane. Uriya mujyi ntukunda gutegwa cyane. Ibi rero nabyo mubifate nk'ibyo. Kuri uyu Burundi ukeneye kurwana hagurukira Bujumbura akaza kurasa muri Kongo. FDNB, FARDC, Wazalendo, FDLR bari Bujumbura.